Rongteke Baptist Fellowship po arni mesen pen katalon pon. Angkor Vosik 16 ningkan 2024 arni pirthe adang po arni katalon along pachetondunsi Rongteke Baptist Fellowship along sitame mesen pen po arni talon ponlo. Po arni ajaimek along speaker mate thanbang Omorsing Langne MD. Alangli pensi po atum koson a-ot pensi man kelong nangjima, mate pi apotsi man kelong pu alamthe than ponlo. Jumesen alamthe than ponlo, po arni katalon cheng aningkan American adet ningkan 1899 aningkan Master John Broadus Dodds alangli ke American adet Washington pu along Spokane arpu dolo. Alangli henlo po arni katalon cheng abanglo. Alangli pen ajoksi po arni ta nangji pu ajoksi pirthe adang po arni katalon longlo. Alangli pen ajoksi po arni ta talon pon longlo. Pini dak Rongteke Baptist Fellowship along po arni katalondun long ke Arnam ahirjume thepik ajoklo puta Rongteke Baptist Fellowship po atum lapen pei atum pherangke thengno pachini pon. Pini nelitum Rongteke Fellowship nimarli hoi pen sitame nimarli lapen i-youth nelitum chelangpet pen pini po arni mesen pen nelitum ketalon long apot Arnam aphan sitame akiru pilo lapen pini dak kachetong an apo atum aphan sitame lapuson hirjume pihang kehang pilong apot abangphutin apo atum sitame ning arong ponlo pusi ning chethelo. Lasi lapuson thakthak kevangjilang aningkan sitame nelitum lapuson thakthak po arni mate mesen pen nelitum lapuson ketalon thulongji aphansi Arnam along sitame hirjume chohang thulo. Lapon. Ante pini lapuson ketalon along sitame nelitum mesen pen pachun long pame apot nelitum nimarli hoi pen sitame ning arong parpiklo lapen po atum aphan sitame nelitum masap soves anong-e sitame alanglitum aphan nelitum pipon longlo. Lasi alanglitum kachoteng atum sitame ning arong parpiklo pusi alanglitum sitame pachini thulo. Lasi nelitum sitame ansose ning aronglo po atum an aphan sitame lapen Arnam aphan sitame pini lapuson nelitum kepachun long pame lapen la kadokave nelitum department hini chelangpet pensi nelitum bangso ajaimek pachun long po Arnam aphan sitame chorolo. Nangli men chethan ma? Neli men ke Miri Ronghangpi, neli dak nimarli Rongteke Fellowship animarli lo, neli thekdet sitame nimarli president lo, neli hen la-an henlo. Mesen atovar itum kopusonsi kereng nangjima, lapen kopusonsi itum aphan kedam nangjima, asomar atum aphan sitame itum aphan kachethan pon, lapen kachimum pon, nohok le do, nohok le dam sitame atum aning kedo-e. Labang ke itum abangphutin asomar pen achor atum sitame, po atum akanghon itum denglong pame, lasi lason apo itum apapo along lake itum Arnam pen kopusonsi alangtum kacharli long ma, lason thakthaksi alangtum methang ahemtun aphan keja pon lapen kethan kemum pon lake itum denglong pame apo atum akanghon. Lasi ladak isi isi pen itum langdam lonang. Lasi alangtum aphrangsi ke atum methang achor aphan atum kachelang pon lapen kachinghon atum, methang achor atum sitame amethang apenan lapen po atum along atum akanghon atum long pame. Lasi halaso alam pen atum paklong long lapen Arnam pen atum po atum sitame kachirap het pen ajok atum methang achor aphan atum chinghon pon pame lapen methang achor atum aphan kopusonsi atum kachelang pon nangjima lapen kachelang pon nangjima, kopusonsi methang achor aphan aning kapangsam nangjima lapen lasi po along pen achor pen atum nong atum sitame atum along pen kanghon long pame lapen atum sitame denglong pame. Lasi pini arni lapuson inut arloso pen ajoksi, po atum aphan kopuson akanghon ma latum kethan apot itum lamtin sitame itum chini. Lasi po atum amethang osomar atum aphan kachelana pon lapen kachethan kachimung pon.